Alasan-alasan nyan ka lheueh tanyoe ungkapkan dari awai sampai uroe nyoe. Maka uroe nyoe tapeugah bak solusi jih uroe nyoe. Bak solusi jih, lagée droen peugah phon bunoe, gerakan nyoe pajan. Gerakan nyoe ingin talakukan 4 Desember. Peue asoe gerakan nyan, peuék bendera, nyatakan merdeka. Nyan tok. Hana bahasa lain. Nyang jadi seubeutôi jih peunyata maruah bansa Aceh nyoe bak bansa. Bék bak bansa luwa, bak bansa droe. Jadi tapeunyata soe droe, beutaturi droe dalam nanggroe. Meuseu ureuëng luwa nanggroe mungken ka goyang ideh, itanyoe dalam nanggroe beutaturi droe bansa, bansa droe dinoe. Ya, nyang ka beutôi nyan. Oke, lanjut Teungku Justice. Ya, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem syen tabi keu saudara-saudara mandum nyang na lam komal maupun nyang na di yup. Jadi berkaitan dengan agenda 4 Desember, nyan adalah momen daripada bansa Aceh geutanyoe droe, tanyoe tapeutunyok droe bak mata nasional maupun internasional bahwa bansa nyoe mantong heuet keu merdeka, bahwa bansa nyoe mantong heuet untuk tapisahkan diri daripada Republik Indonesia nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jelas-jelas saboh kezaliman terjadi di Aceh nyoe yang dilakukan oleh Republik Indonesia berkaitan dengan kedaulatan Aceh yang dirampas. Dicok kedaulatan geutanyoe, dijok kepada Sumatera Utara untuk dipropaganda, ya kan, supaya hana dibeudôh perlawanan Aceh Sumatera ukeue untuk memisahkan diri dengan Republik Indonesia. Jadi cara propaganda lagée nyan keuh yang dilakukan oleh Indonesia, dipupok tanyoe ngon Sumatera Utara supaya Sumatera nyoe hana dibeudôh lé untuk dibicarakan kemerdekaan ukeue, karena jajaran intelijen nyan, jajaran intelijen Indonesia nyan ka memantau bahwa akan muncul pergerakan perlawanan dari wilayah Sumatera. Nyoe kon cuma Aceh, Sumatera, Teungku Meutuah. Ya, himpunan Melayu akan dimelawan kali nyoe. Nyan ka dideteksi oleh Badan Intelijen Negara. Jadi, upaya propaganda untuk dicok pulau tanyoe nyan kan nyata-nyata perampasan hak, perampasan aset, perampasan kedaulatan dipeutamong ke dalam Sumatera Utara. Sementara Bobby daripada Gubernur Sumatera Utara, gobnyan ka geupeugah langsung statement, "Saya tidak pernah merebut hak Aceh." Nyan ipeugah lé Gubernur Sumatera Utara. Nyan cit dipupok bansa Aceh, Sumatera nyoe khusus jih dengan Sumatera Utara. Jadi lôn kira jinoe rakyat Aceh bersatu mandum, tabeudôh, tatunjukkan kepada dunia, kepada nasional ataupun internasional bahwa rakyat Aceh nyoe mantong heuet keu merdeka. Allahu Akbar. Karena pasca MoU perdamaian Aceh, internasional nyan hana diteupeue lé bahwa rakyat Aceh ingin merdeka. Nyang keuh nyoe lah saat jih tabuktikan. Jadi tanyoe peusaho droe ju. Seluruh wilayah Aceh dari Sabang troh u Langsa, troh u Singkil, Subulussalam dan lain-lain, tanyoe peusaho droe ju tameusapat bak 4 Desember bak Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Allahu Akbar. Inan keuh momen tatunjukkan bahwa Aceh nyoe mantong na jati diri, bansa Aceh nyoe mantong na yum, mantong na harga diri. Ketika para pejabat pemerintahan geutanyoe lalai dengan peue nyang ditawarkan oleh Republik Indonesia nyan, mantong na rakyat Aceh nyang tem seumike keu bansa dan kedaulatan Aceh. Terima kasih rakan-rakan. Luar biasa, nyan lurus that nyan, lagak that nyan. Paparan Teungku Justice. Lôn beuna ureuëng lagée-lagée nyoe laju terus menerus, masuk Boy Aragit nyang lôn andalkan cit neutreuk, dan nyang laén-laén, cok peuran maséng-maséng, geutanyoe tacobalah sigoe nyoe meuseujih, talupakan lé ata sentimen-sentimen, apapun bentuk sentimen jih, lupakan uroe nyoe, lagée kheun Teungku Muligo nyoe, nyoe nyang peureulée ukeue nyoe. Ukeue nyoe jih, nyang ata likot nyan bék lé taseumike lé. Meunyoe tapike nyan pasti dawa sesama bansa droe. Ujong-ujong ka debat panyang teumeunak. Nyang han ipike teumeunak. Jadi nyang tateumak bansa droe teuh. Ha, jadi coba uroe nyoe tacuba fokus na 6 buleuen nyoe bak 4 Desember jih nyoe. 4 Desember nyoe beumandum sudut-sudut mata, sudut pikeran, sudut barangkapeue nyang geutanyoe nyoe kiban cara beujeuet tameusaboh, beujeuet tagerakkan, tapeugok-gok beutôi-beutôi, beubeutôi-beutôi, beukheun, Lumpuh kali nyoe. Mandum keugiatan lumpuh di Aceh. Deungon alasan jih na peuet boh pulo ka icok, nyan alasan mandum. Deungon ka ijok lom peuet boh batalion, nyan alasan mandum. Lheueh nyan, peue kheun, Blok Andaman ka ipeungeut lom, nyan mandum alasan. Berarti seb syarat droe tanyatakan merdeka bak donya dan bak Indonesia. Nyoe nyang peureulée neupike, Teungku. Bék neupike nan lôn. Bék neupike nan lôn na nyang sentimen, na nyang hana sentimen. Tapi pikelah geurakan rakyat nyoe beudôh mandum soe mantong jeuet peunggerak buet nyoe. Jadi hana meucéh ka na pike sentimen nan lôn ureuëng droe sebagian na nyang hana galak nyoe. Oke, lanjut Teungku Boy Aragit. Sikilo. Ya, mungkin saboh teuk solusi deungon na wali nanggroe nyang hana manfaat sapeue untuk Aceh. Nyan saboh teuk. Ha, jeuet cit, tamah-tamah lom. Tamah-tamah, lé nyang gubernur hana betul. Tamah-tamah maju na meudaleh. Seb syarat. Ya. Betul, Pak Zaki. Tapi lôn kan meunyoe untuk saat nyoe penggerakan nyang ka lheueh neupapar lé ureuëng droeneuh nyang ka jroh that. Na Bang Justice lompat kan. Hai, Bang Justice bunoe, tapi Mualem ureuëng mangat beutôi, Bang. Peuet boh pulo hana iteubiet meusikrek patah kata pun nyang iteubiet dari mulut gubernur. Berarti kan bodoh dan pembodohan yang dilakukan inoe di Aceh. Jadi, meunyoe kon tanyoe rakyat nyang beudôh, soe si laén? Kan meunan. Jadi, semua elemen masyarakat nyoe keuh nyoe saat nyoe nyang jeuet beudôh untuk tabangun Aceh leubeh gét jak ukeue. Mungkin lagée nyan mantong, Pak Dum. Luar biasa. Nyan lurus that, lurus that. Jadi, watée neutamong bak koma laén pun beuna pembahasan nyoe. Kadang sebahagian syedara tanyoe mantong na sentimen-sentimen nyang geugunakan, pola kebencian, permusuhan, kan. Nyoe deungon na lagée ureuëng-ureuëng droe nyang muda-muda nyoe, jeuet neupeunyampaikan lagée nyoe bahan cerita jih atau bahan paparan jih, lôn yakin mandum akan meusaboh. Lanjut, Teungku Justice. Beutôi, beutôi, beutôi. Jadi, nyang paleng peunteng, rakan-rakan, syedara lôn, aduen-aduen lôn mandum, adoe-adoe lôn, nyang paleng peunteng daripada perjuangan ataupun aksi nyang akan talakukan nyoe, bukan karena Syeki, bukan karena Pak Pres, dan bukan karena Ayah Sarip ataupun Teungku Siklo atau Teungku Meuligu, bukan. Nyoe panggilan hati daripada rakyat Aceh untuk geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe bansa Aceh nyoe bansa nyang na marwah. Tanyoe mantong na darah, mantong takeujeuet tanyoe talakukan aksi nyan. Nyoe aksi damai, kon aksi jak teuk-teuk kantô gob, kon. Beutôi, beutôi. Jadi nyoe keuh nyang harôh tabuktikan bahwa Aceh nyoe mantong na darah. Di saat peumeurintah han dikeujeuet sapeue, peumeurintah ka lagée lumo diculok idong oleh pusat, di sinoe mantong na rakyat. Nyoe nyang harôh tabuktikan, teungku-teungku meutuah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Luar biasa. Lôn nyang pupo bulée, lôn rhui bulée. Luar biasa. Nyan lôn galak lagée nyan. Terus menerus laju. Ha, meunan cit lôn harab Teungku Justice watée lôn deungoe rot likot nyan su-su lagée nyan neusampaikan bak koma laén. Neupeugah nyoe kon peurgerakan Teungku Syeki, kon peurgerakan presiden, nyoe peurgerakan geutanyoe mandum lagée neupeugah tanyoe. Lôn kuulang haba droe gara-gara hai tamong haba nyan lé, nyang meunan ukuran Teungku Justice. Ha, meunan cit Teungku Sikilo meunoe, Teungku Meuligoe, nyoe lagée nyoe keuh nyang lôn inginkan, nyoe tinggalkan kebencian dan permusuhan. Tapi lôn peugah, bék na sentimen-sentimen pribadi, tajak ba untuk kepentingan perjuangan. Nyan bék, Teungku. Oke, lanjut nyang laén lom. Soe nyang lakée ék, ék keunoe ju. Nyan lagak ilôn. Galak aku lagée nyoe. Ék ju. Awak droen peugah haba beubeutôi-beutôi beumeurasa bahwa uroe nyoe tiep-tiep jiteubiet su lé ureuëng droe nyan dari hati nurani jih. Bék jiteubiet su karena sentimen. Lanjut. Jadi, maka jih jinoe, rakan-rakan, aduen-aduen lôn mandum, peunteng that daripada generasi bansa nyoe, peunteng that daripada ureuëng-ureuëng Aceh dan bansa Aceh nyoe untuk berbuat. Inoe ka saat jih tanyoe berbuat, kon masa lé tanyoe tapeugah-peugah mantong bak TikTok kon. Ya, sehingga kesan untuk peugah-peugah haba bak TikTok nyan hana lé, nyoe ka saat jih tanyoe untuk taberbuat. Nyang keuh momen nyoe, bak 4 Desember 2025 nyoe, momen nyang harus tagunakan untuk talakukan saboh aksi people power di Aceh, aksi damai yang akan dilakukan oleh bangsa dan rakyat Aceh untuk menyatakan sikap. Peue sikap yang harus tanyatakan? Dengan peue yang dilakukan oleh Indonesia nyoe, maka rakyat dan bangsa Aceh menyatakan sikap ingin pisah daripada Negara Kesatuan Republik Indonesia nyoe. Karena apa yang dilakukan oleh Negara Republik Indonesia nyoe adalah bukti-bukti dan saboh pernyataan sikap ataupun perbuatan yang memang mengarah kepada penjajahan. Tanoh geutanyoe dicok, dirampas kedaulatan tanyoe, bansa Aceh dipoh, di sampingnya rakyat jih dimiskinkan, hanya segelintir oknum yang merasakan kenikmatan daripada peue nyang ka teujadi 20 thon pasca damai nyoe. Jadi, jinoe rakyat beudôh mandum. Tanyoe beusatu inan Masjid Raya. Insya Allah referendum tapeudong, tabuktikan bahwa peue nyang seubeuna jih diinginkan oleh rakyat Aceh selain daripada nyang dipeugah-peugah oleh oknum pejabat padum droe nyan. Terima kasih. Luar biasa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi, silakan Teungku Atuk, Atuk Win, sabe lôn pi. Lanjut. Lanjut ju, Syekh, ngon batuk tak leh. Tak gawat macam aku ni, Atuk Win. Di lôn ngon mapuih, yang peuduek ending lain leh mapuih. Bèk pakai gambar nyan, meunyoe gambar nyoe bèk, nyang laén mantong jeuet. Aman lah. Peuduek MD leh. Oi, di po lampau raya, di tamong ngon lôn. Kan ke, meunyoe meunoe tu na ureueng protes bak lôn, ya, peugah neupeuék ngon wajah nyan, kai rekam layeue, macam di ureueng tanyoe. Meunyoe lôn barang kapeue jeuet hana meudaleh. Tapi, neuboh nyang nan laén mantong, jeuet Teungku Atuk. Paham? Jeuet, jeuet, jeuet. Tarobah rot MD, ndek neuboh MD leh. Ka MD nyan. Silakan ngon awai keunoe. Keunoe, keunoe mandum, keunoe. Beupunoh, beupunoh ju. Jadi narasi-narasi lagèe Teungku Justice, lagu Sikilo, ya kan? Dan meuligoe lagak lôn kalon nyoe. Nyoe akan bersatu bansa Aceh kali nyoe. Di saat bansa Aceh dikira hana lé bersatu, lôn yakin saat nyoe keuh bansa Aceh bersatu, saat nyoe pula merdeka. Lôn keyakinan lôn sangat tinggi, ya. Ketika itu bersatu, hana lé kebencian, hana lé permusuhan. Lanjut, Teungku PJ. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saudara mandum. Lôn izin peugah haba siat jeuet 5 minit mantong. Jeuet. Lôn izin mandum, bak nyang na di bak forum ataupun di bawah, bansigom dunia. Lôn cok keusimpulan bunoe nyang dari Pak Presiden peugah, lôn setuju. Teuntang ipancing nyan tanyoe bunoe, cuma politik awaknyan seolah-olah Teungku Cuco, aci nyang gohlom peugah haba tôp mi lé. Jadi nyang glah tadeungoe, nyang glah tadeungoe. Tôp mi lé. Oke, lanjut. Lôn simak haba-haba ureueng droe. Lanjut. Lheueh nyan Bapak Justi tadi, Abang Justi, lôn setuju cit. Nyang teuntang geupeugah tanyoe harus kompak bak watèe peuék bendera nyang akan ikeue nyoe. Jadi lôn bi solusi bacut, meuseu lagèe bak peuék bendera nyang akan ikeue nyoe, awak PA harus nyang phon ipeugah haba Pak Darwis Jeunieb. Bèk watèe kampanye nyang jeuet geudhôt rakyat sagai. Watèe peuék bendera geuh nyan peugah, nyan ban sebagai PA, bahwa pulo kiban proses nyoe beureuek keu Aceh lom. Lheueh nyan masalah kilang minyeuk, kiban cara minimal jih rakyat Aceh beumakmur. Walaupun iba keudeh Jawa, ho iba-iba keudeh, nyang penting beumakmur rakyat Aceh. Lheueh nyan masalah tanyoe rakyat Aceh beukompak mandum. Ha, nyan Teungku Syeki dan syedara-syedara mandum. Meuseu taharab bak Abang Muzakir, hanjeuet geupeugah haba lagèe soe peugah bunoe di Pak Gubernur hana meusikrek haba, beh hana geupeuteubiet su. Kon han geupeuteubiet su, ya, hanjeuet geupeugah haba, ilôn setuju nyang lagèe ureueng peugah bunoe keu nyang bangai. Ha, bangai dalam bahasa Indonesia. Meuseu lagèe pejabat-pejabat nyang na di Aceh, hana jiteupeue peugah haba watèe troh Jakarta. Ha, peue treuk nak peugah haba, ijak lagèe pasang dasi, pasang dasi lagèe Pak Pres peugah bunoe. Ha, pasang jas, ha, seolah-olah ka kubela Aceh. Pane na meuhaba hanjeuet peugah. Inan mantong Pak Presiden dan rakan-rakan. Luar biasa, luar biasa. Nyan lagak cit. Jadi nyang sangat penting bunoe tapeugah, Aceh nyoe ingin kedaulatan dan kemerdekaan. Nyan uroe nyoe bèk tapeugah peuet boh pulo, nyan mandum Aceh adalah milék Indonesia, Teungku. Cuman uroe nyoe teungoh dipermainkan Aceh lom, semoga Blok Adaman nyoe nyan saban deungon harta meuseuluruh Aceh, nyan ban keukayaan dicok Blok Adaman. Nyan hana keupastian sapeue-sapeue lom teuntang atoran pembagian hasil, ya, hana jeulaih sapeue-sapeue nyan. Dicok lagèe mangat-mangat ju, diteken lagèe mau-mau awaknyan laju. Hana diskusi, dialog nyang alot deungon pemerintahan di Aceh. Nyan hana. Awaknyan asai ka ibi hak persen ka jeuet awaknyan. Ka kaya meupat boh keuturonan ka jeuet. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah, nyan mandum keu alasan geutanyoe. Tapi tujuan jih tanyoe taangkat isu keumeurdekaan lom deungon alasan-alasan nyan. Jadi han akan makmu tanyoe ureueng Aceh nyoe meunyoe mantong dalam huköm Indonesia nyoe han makmu, Teungku. Han adé, bèk tapeugah keu geutanyoe ngon Jawa han adé. Nyang mandum seuluruh Indonesia han adé nyan. Meunyoe mantong lam huköm Indonesia. Dan mandum uroe nyoe sultan-sultan di daerah Jawa nyan ka ikeuneuk berontak untuk merdeka macam sini. Beuneuteupeu lé ureueng droen. Maka na saboh percakapan lôn dipeugah nyan lôn hôi Pak D, Pak D nyan nyang diedit nyan. Nyan watèe nyan ureueng gobnyan geupeugah bak lôn, nyoe udeueng ngon na geurakan-geurakan di Aceh nyoe mandum Sultan Jogja pun ka beusuara. Meunyoe hana patéh kheun Pak D nyan neujak keunoe teuk lôn ba bak sekjen peue lheueh tuwoe lôn peugah. Ipeugah teuk lôn bin. Ha, nyan padahai teutangga rumoh lôn nyan. Watèe lôn peugah haba nyan lam TikTok sengaja lôn peugah. Eh, bangai lôn kuat peugah rahsia lam TikTok. Ha, tapi di ureueng geutanyoe nyan keuh nyang diviralkan inoe. Nyang diviralkan lôn ka berbicara ngon bin. Padahai nyan Pak Widodo nyan teutangga mupok pintoe ngon rumoh lôn. Tapi gobnyan ureueng Kesultanan Jogja. Ha, karena gobnyan galak keu Aceh nyoe kiban cara beumeurdeka gobnyan. Semoga Betul, betul, Syeki. Wilayah-wilayah lain. Betul. Nyan proses pembunuhan karakter. Ya. Oke, lanjut. Nyan proses pembunuhan karakter nyan, Pak Pres. Ya. Karena masalah nyan, bèk pako keunan bahwa kamoe meutem jak dalam buet aksi damai nyoe bukan karena melihat orangnya, karena merasa panggilan dari lubuk hati yang paling dalam. Karena apa kan? Allah Akbar. Ketika pemerintahan Aceh nyoe, DPRA, gubernur, wali nanggroe hana mampu geuselesaikan, hana saboh statement nyang diteubiet dari babah awaknyan teuntang perlawanan peue nyang ka lheueh dilakukan oleh pusat, nyan ka jeuet tacok sikap tanyoe bansa Aceh. Ka jeuet tacok alasan. Ya, rakyat nyoe jeuet cok sikap langsung. Jadi, kon karena siapa pun, bukan karena dia atau siapa pun dalam hal nyoe, tanyoe harôh tamubuet 4 Desember, kon. Jadi, karena panggilan hati sebagai rakyat Aceh nyang na maruah, nyang mantong na darah, nyang mantong heuet keu keumeurdekaan, nyang mantong ingin berjuang. Nyoe keuh masa tabeudôh tatunjukkan kepada pemerintahan Indonesia nyan bahwa rakyat Aceh nyoe mantong na. Rakyat Aceh nyoe kon hana lé nyali, kon hana lé darah. Ya, jadi rakyat nyoe mantong ingin merdeka dan pusat harus tahu rakyat Aceh nyan seperti bom waktu yang sewaktu-waktu bisa meledak pada saatnya. Nyan harus diketahui oleh pusat. Allahu Akbar. Terima kasih. Allahu Akbar. Luar biasa. Nyoe lôn tamah bacut nyoe, bacut ah. Izin ah. Meuseu memang keuraju Mualem, gobnyan merasa gobnyan pernah geuperjuangkan masa konflik dan mantan-mantan GAM kombatan laén, terutama Pak Darwis Jeunieb, geuhôi PJ nyang nyang peubloe Pulo Aceh nyan, nyang Aceh nyan. Bèk nyan lé, Teungku PJ. Teungku PJ, bèk nyan lé neubahai. Nyan ka lheueh tabahai tanyoe, bèk lé neutamah nyan. Neutamah keu 4 Desember. Nyan ka tapeugah agoe. Ya, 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 Pak Play. Awak nyan ka dicok keu alat untuk mangat-mangat mantong.